Hızlısın. Ama ben daha hızlı. Görünen o ki Gündoğdu Bey'imizin sizi daha çok çalıştırması gerekiyor. Öyle değil mi Ertuğrul Bey? Doğru dersin Gümüştekin Bey'im. Ben de ne kadar zamandır senin gibi usta bir Alp'le talim yapmak isterdim. Müsaade var mı? Müsaade senindir Ertuğrul Bey'im. Bu işin içinde bir iş var. Ertuğrul Bey'im talim dediyse belli ki terbiye etmek ister adamı. Kardeş, bu meymenetsiz herifin terbiye vakti gelmiştir zaten. Bakalım beyimizin derdi neymiş? Nihayet talim için doğru Alp'i buldum. İnşallah otağımızı yakıp kavuran ihaneti de bulmak sana nasip olur Gümüştekin Bey'im. Ne demek istersin Ertuğrul Bey'im? Adamın kanından canından mühür derim Gümüştekin Bey'im. Bu öyle bir ihanettir ki bir ucu Moğol'a bir ucu da Konya'ya kadar uzar. Belki de günün altında olup da söyleyemediğim bir şeyler vardır Ertuğrul Bey. Emir Saadettin köpeği derim.